Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phibaro kini longi khubor bamta kasngi. Menhaga nyotarik ulber kadi kasngi kerpang bat ka jingialang kabalai jong kaseng National People Party jong ka Youth Wing National People's Youth Front NPYF kablalum ye baro ki samla jong ka te kaseng jong baro ka July kabala pelong hasusutham auditorium. Hashwaban sedang ke Third State Youth Conference jong National People's Youth Front NPYF kalap hai khmat sya ublei ban duwai bat baro kinong yalam NPP kila dem ngon ka kli ban pendem ha ublei. Ha ketiga jingialang kabalai jong kisamla NPP ladan ukonrat kisangma National President uba Prestun Tensong State President ka kong Emprin Lingdo Menteri bat kinong kitkam. Presiden ke National People Party NPP ke Jela bat sembut Menteri Rangba bak Prestun Tensong ulo ong ye kisamla ke NPP ban long ki bala penkre ban yakun ye ke jing'e ha ke Jela. Uni unong yalam ke NPP ula kentui ki pat ba ke rilum khasi bat jantia bakinum sya penbiet ha ke VPP. NPYF kamkut tanah kapur bagi trade ia ka kam election. Kenmau ha anengladet ia ka kam election. Demapi ki banlong ki ambassadors na kamenta kaneka team joga sarkar ke joni na try beli ya ka budget speech basru kumjo ka assembly ka lapas ya ka budget bat ka budget ka bamuntangan ya subi de ka bahatam bat ka bakam kerpangkam na kamenta di kun samla jani kani gade video ijnai Jom Chief Minister Badon Burong Juni Ubalong Ruku National President Anda ngilakut ka election Togilong ki ambassadors Ngilek syekisnom jikita Pi khamtam di sana Na kita kiskin ki bedei Bat ka sorkar Kabagila pengkrek Kabagila pas Ya ka budget Ha Uni ubunai Ubadang syudet Bangin pertrekam ia kani kasnen kabarwan adu kasiterik jom April arhajar arpusal adu kalai tuwekri umas arhajar arpusal dengan kepat ya ubakit ke komiti di distrik di blok bat unit bekerja sengau bahaban sim kajik klik ya kali bat lada pimsu tu ke office jom chief minister jom ni galong kalak loy ban ai ke jinghikai ban ai ke jingkip ke babit ke babiang na kanta jom piki kon sama dengan kepat ya pi nama kata kadau tongin ya tracy tom om tan hak por election lagi syakri di pajak jom ke jelam ila juni para na sungtenat sibun habangi pangai sekalian untuk iseng lobby kami om ki women's wing mentah kini ru kilaya Tracy Tom met ban mensir balok kawai ke jalan. Nakit bok kiru yang ikut ya kilong tumi ya ka women swing hakok ke jalan jong i Dr. Jasmine. Doya Tracy Tom biru laka jong ke bentar. Na kebentar kilong tumi na kebentar jadi kerhei. Sengau bahaman long ki ambassadors jong ke sarkar. Ngiri yang penkelak. Ya kasur, ya kadur, jom ipai bak mangsok senong. Haga celah jadi barokawi. Desa syukin pat nampak syuka.